Elle était celle qui se réfugiait dans le silence, fermant les yeux en s'imaginant des mondes. Pour elle, l'écriture était un monde, où elle se retirait à chaque fois qu'elle faisait face à une peine immense, chaque fois que tout devenait trop intense. Il était celui dont on se moquait, ce garçon dans la foule, dont on disait qu'il était trop fin, trop caramel, trop humain. Mais derrière son air austère se cachait un homme fragile. Derrière son sourire sommeillait une mélancolie, un mélange de deuil et de solitude qu'il avait connu. Le deuil de tous ceux qu'on a perdus et de ceux qu'on n'a jamais eus. Ils étaient là, assis l'un à côté de l'autre, des inconnus l'un pour l'autre, se regardant, s'admirant, s'interrogeant et parfois se jugeant. Ce soir-là, il existait entre eux une sorte d'attraction, des regards refoulés, des silences qui n'avaient point besoin d'être comblés. Ils auraient bien pu passer toute la nuit à s'admirer, mais rien n'aurait pu le faire oublier, car on se reconnaît vite entre personnes mal aimées. Et boum, instant figé dans le temps. Ils se regardaient, les yeux dans les yeux, leur âme entrechoquée, un sourire qui peinait à exister. Il fallait être écorché, oui, n'avoir jamais eu la chance de s'exprimer pour avoir au point de se comprendre sans même se parler. C'était poétique, rigide et à la fois si pur, comme si cet instant n'avait existé que pour cette rencontre. Je ne te l'ai jamais dit et je suis désolée, mais je crois qu'on est bien plus, au-delà de s'aimer. Notre amour aurait sans doute tout gâché. Cette danse, je l'ai rêvée. Tant de fois que je me suis mise à croire que tu étais le héros dans le livre d'une de mes histoires. Moi dans tes bras, respirant l'odeur de tes cheveux, tenue avec orgueil et pudeur, amour et sincérité, entre joie et désir d'exister. Jamais avant je ne m'étais soupçonnée être capable d'autant désirer être aimée. Seulement je t'ai rencontré, et quand tu as finalement décidé de t'en aller, tous ces sentiments de désir m'ont quitté, laissant un grand vide en moi. Mon cœur s'est réservé pour le seul qui ne l'a jamais mérité, celui qui remplissait mon âme vide et m'aidait à oublier. Tout devenait instantané, et rien ne me contredisait à l'idée d'oublier. Alors que je croyais que tout était perdu, tu as fait éruption dans mon quotidien fragile. Ce sourire dissimulé sous une mélancolie me paraissait à nouveau familier. Ce garçon de mon enfance que j'ai tant aimé, celui que je n'ai jamais réussi à effacer. Avant, il n'était qu'un détail éphémère dans la foule, mais désormais, il semblait habiter d'une présence nouvelle. Il était si loin, mais à la fois si proche. Les marchands élevaient leur voix dans une cacophonie qui se mêlait au silence de la nuit. La lumière orangée en cette nuit d'été faisait paraître son teint caramel, plus doux qu'il ne l'avait jamais été. En bas, il semblait s'approcher, tout en restant figé. Un autre, c'est moi qui le fis cette fois. Sans même m'en apercevoir, je courus dans ses bras. Ses bras chauds et désormais forts me tenaient, comme si jamais plus il ne me laisserait m'échapper encore. Son odeur était différente, plus affirmée, tout en conservant cette sensibilité qui me plaisait tant. La lune fit place au soleil, mais nous restons là, immobiles, enveloppés par ce silence qui était devenu notre refuge. Je me revoyais encore. Je revoyais les échos de mes souvenirs passer devant mes yeux, comme une cassette qui se déroulait. Je me revoyais à bout, entre doute, lutte et incertitude. Je revoyais dans ses yeux qu'il les voyait aussi. Je le devinais à son air pensif. Ahmed s'aventurait des tempes à l'arrière de son crâne, redécouvrant la douceur de sa texture et le relief de son ossature. Je lui caressa les cheveux. Il sentait la cannelle, douce, avec pointe de sérénité. J'osais m'approcher sans combler complètement la distance qui nous empêchait de nous unir. Je le revoyais. Je le voyais. Je le devenais et je le respirais. Tandis que lui semblait graver en mémoire les courbes de mon corps dans son étreinte. Nos souffles s'entremêlèrent. Nos odeurs fusionnèrent pour ne former qu'un parfum. Car enfin, nous ne sommes qu'un. Il y eut un klaxon, brisant pendant d'infimes secondes notre léthargie. Un rire d'amusement d'eau nous saisit. Après un regard de tendresse, dans un rire rectangulaire,
Il déposa subtilement ses lèvres sur les miennes, comme si elles étaient un trésor voué à disparaître, avec passion et tendresse, de longues secondes de pudeur jusqu'à ce que l'on manque d'air. À ce moment-là, il n'y avait plus la foule. Il n'y avait que nous. Cette nuit, nous avons parlé, pleuré, ri et partagé, dans le bonheur et la joie d'enfin se retrouver. Car enfin, j'avais retrouvé ma moitié.